Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Jonathan at Tagala Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan itinagan a Jonathan at Tagala Union. Dito'y lugar mi, talaga ati panagdengag iti drama ti liwliwami, nang runa no adda kami iti talon, wenno madam mga agin inana, kalpasan ti trabaho mi. Maayayo kami ngamin kadagiti nagduduma apadas ti biyag nga ingkay idram-drama. Kat pasaray umarngi dagiti mangmangag mi kadagiti kapadasan mi. Iti radyo ti pagdengdenggan mi manang. Ngam ita, cellphonean kat babaan dayta iti YouTube. Nakurapay laang ti panagbiag mi manang. Iso nga ikagkagumaak ti makaadal tapno makatrabaho akmet iti sabali a lugar. Asaan laang a makigamgam mulo iti daga. Kayat ko ngamin ang maipaayan iti namay ti pamilyak. Iso nga uray kasano ti rigat ti panagbiag, arapaap kulat ta ti makaturpos. Ngamkas iti kunada nga ruden, saan abasta matunoy ti arapaap, tamasapul asarang tenpay ti adu apan nubok. Rugyak man nga rodmanang ti agsalaysay.
Jonathan, kumusta ti resulta ti quiz mo? Nagbabangarod di score ko. Uray syakmat, nagrigat mat ngamin dagiti questions. Wen nga rod. Sapay, dandani man ti exam tayo. Masapo lang makareview ta na yung bag. Wan nga rod, kan pa nagpapasa man nun iti project. Kan pa nagbabayad iti tuition. Kat day tapay ti may sa problema kita. Kasi man yung tatatang. Sigurado pagparikutan naman ang ti pangalaan day ti paggatang ko iti aramatic para iti project ko kan pagbayad ko iti tuition. At dalat tamot siguro. Basta saya atom ti agadal. Tapno saan masayang ti panagrimremedyo da iti gastusam. Imbagpay kan ka Sasha. Tanda ka bagilan nyo. Awan problema no kasapa nagbabayad iti tuition. Kan nunas kan nga da paggastusan. Sakto laang, Jonathan. Iso nga rod asay saya atak mo ti agadal. Tapno saan dismaya dagiti dadakkel ko amang papaadal kanya. Gayam, agdiretso ka din niya gawid? Ay, saan pa eh? Mapanak pa iti presto medyo palengke. Agkuyog kami ton kanina nga agawid. O sige, umunaak nga roden. Ay, wan gayam. Ada ka di pa panamday ito a weekend? Awan mo't kit di. Nalpas mo ton si trabaho may kanitatang jitalon. Apay ya? No kayat mo, umay ka ijabalay. Ag-review session ta. Ni, unyag pa'y Sonya. O sige, kayat ko dito Sasha. Umayak to. Ah, sige nga rod. Urayan kanton ijabalay. Nanang, Rabin, apay nga awan pa'y ni tatang. Rimwar itay. Ada ka no mata si kasunda iti kumpari na. Kasta ka di? Ni, aguray kayo man nanang. Itala nga madlaw ko Apay kasalintag dagiti matayo. Nagsangit kayo ka di? Ha? Ay, saan anak ko? Ay, nabanugak laang. Nagadong amin tinlepas ko at trabaho dito balay. Sigurado kayo? Kas lang kami na da problema yun, nanang. Awan, anak ko. Di ka kadi madanagan. Basta, nada problema. Ibagayo adagos kanyak Nalaumay kakit din tamangantan. Mabisina kon, anak ko. Di tay ka din orayan ni tatang? Sigurado amala daw asumangput day jay. Tanagkuyog na ni kumpare na. Alakit din, umay kan, anak ko. Jakon na puutan ti sa sangpat yoy di Rabi. Nagsarak kayo ka ti kumpare o na ni nanang. Anak kaw. At aman basit inasikaso me. Nagpatulong ngamin kanyak. Kasta ka di tatang? Di kayo na agpuypuyat ka nagbambannog Makapadakas ka na kayo data. Di nakadipagdanagan, Jonathan. Aywan tatang. Ada ka di ba nas ka na trabahon tayo di talon niton bigat? Awan pa'y anak ko. Nalpas ko dagiti santa pa'y anaramid di napalaba sa Domingaw. Aginanatamot agpakadak ko mga rotatang. Mapanak di balay da Sasha. Tag-review kami. Umadani man kami ng exam. Sapay oray quiz lang kat marigatan kami. Ay no, kasta. Sigurado man nga roden nga da paggastusan para iti panagadal mo anak. Kapilitan na tatang. Panagbabayad man kami ng tuition. Pasensya kayo na. Masapol nagbayad ako di tuition fee tapno makaiksamak. Di ka kadagdanag. Di importante lalaingom ti agadal anak ko. Kasta mo ta talaga tararamidag tatang. Tapno saan na masayang ti gastos yung amang papadal kanya. Anak, da kamin kaninanang mo ti makamoy ti gastos. Di mo rumbo nga pagdanagan dayta, Jonathan.
mo ti saritaan nyo itay nga agama. Adaman gaya man masapul a paggastusan di anak mo iti pagadalan. Wan nga rod. Ay, Kasano nga rod daytan, saan samot nga umanay tay duldulin ko a kwarta. Kasano, inalam mo tinaduma. kaya't ko nga rod mo't amapaadaw iso ang nagala Kat napaadong nga rod. Saan? Tanaabak ka mo't iti sugal. Imbagak lang nga rodan kan ka nga idyamon ti sugal. Ngam natangkan mo't ti ulom. Sumardan ka man asumanaaw. Ang mga numangag na ka ni Jonathan. Apay, di mo kaya't amaamuan na teraramidam. Laklakayan kan, ngam nasumok mapaylaang ti agbisyo. Sumardan kan kunakmat iseng. Di ka tumanagari. Bayam ta agiremedyo ak iti gastusin ni Jonathan iti pagadalan. Pagremedyo am. Aguutang ka manan. Siya ka din ti makaamaw. Basta, adan to pagbayad di anak ta iti tuition na. Anak, inton bigat, gatangam amin na nakasapulang para iti project mo iti pagadalan. Bayadan mo ti tuition frame tapno maka-exam ka. Ha? Ada pagbayad kon, tatang? Ada. Mabalin ayamot nga awan. Ada na idulin ni nanang mo. Pudnuti ko na ni tatang mo. Ada na ilasin para iti panagadal mo, anak ko. Agyam anak nanang, tatang. Sana bale, tagsubsubali takto kada kayo inton makatorpusak. Di mo panunutan dayta. Agadal kakit di anaimbag agingat na pigsa kami pa'y ni tatang mo. Madanagan nga rod ka ni tatang. Pasaray marabyan nga agawid. Ha? Anak. Kwa, Jonathan. Ada sideline mi ka ni kumparek no kasi amaladawak. Ha? Isa amairwam kayo no kasi amaladawak nga agawid dito balay. Ngam di unay atatang. Ang mga nagsakit kayo mo't iti kastangar aramidan nyo. Napigsapay ni tatang mo. Kabaulan na pa'y tagpuyat. Pagayat ng tupay. Ay, si kamot iseng. Pagayat na kunam, ngamadlaw nga da sa bali akayat mo asawan. Kat nasaya at mo't ano makadlaw ka. Ha? Ada ka di parikot, tatang? Nanang? Awan, Jonathan. Nala, ingkay aginanan. Siya kunti makamong agidalimanag dito'y kusina. Talaga adumlawak iti kasjay adyar dagiti dadakkel ko iti daydi akanito manang Emmy. Ngam gaputa inyaw awan ni nanang ti amin, dagos matlaan na punas ti immapay nga atap ko. Amok a marigrigatan dananang kentatang no kasjay nga damasapul a paggastusan iti pagadalan manang. Ngam di dapulos impadlaw nang runa ni tatang. Kanayon nga damaited na tunggal agkasapulanak. Amo tayo matibirok ti Manalon. Ngam nagsammakedak iti ibagbaga ni tatang, a sideline da iti kumpare na. Ingka gumaak nga rod tinanggadal na imbag, kat jak pulos na amuan ti pudpud no ang mapaspasamak iti pagtaengan mi. Apay ngay takala nga sumangpot.
Nagmalmalam ka manan iji sugalan. Tariwat mo, ang mga numangag na katanak ta. Among batlagayam, nga maapay asansanam ti agawid iti rabi. Talaga ka di ana igumon ka na iti sugal. Apay aya, no mga bakak nga iti dakal. Di supay ang makatulong dito balay kan iti panagadal ni Jonathan. Mangnamnama kalatan iti sugal. Pangalalaam iti kwarta nga isugsugal mo. Ang mga nun na iyutang mo amin ng akaradkad mo gapo iti sugal. Ay kan aya iseng, di na ka din kontraan. Isong agmamalasak takasta ka kanayon, di na pa mo suportaran mo tapulaos. Suportaran? Anya kumaga po suportarak ta panagsugsugal mo ngay. Ay na, agbaliw ka, sakbay amaladaw ti amin. Kan sakbay amaduktalan di anak mo ti aramid mo. Di na pulos pagarupan nga agsugsugal ka. Maasyan pa yung arudkan ka, no kasi amarabyan ka nga agawid. Tati amuna, ag-side-sideline ka. Di ba'y ba amlatan na kas tati amuna? Basta di kan agtagtagaray isay. Kumusta ti exam mo, Jonathan? Okay mo, Sasha. Nangato ti score ko. Si Kangay. Oray siyak mo ta. Apay, si kalaan. Ada nagsayatan di pa nag-review ta no kasta. Isa nangato ti scores ta. Kunak tumot ngamin. Sa bali at talaga no ada review session ta. Agyamon nak Sasha Naanos ka unay kanyak. Oray mo ko na saan ni agpada ti estado tayo iti panagbiag. Si kamot. Aggayam ta saan ka di. Rumbang lang agtinulong ta. Tapno, makagraduar ta. Anyan to nga tatagbalin na trabaho ta. Sapay la ko ma. Tamakabirok tanto itinasayat at trabaho. Tapno bumak ng tan. Bumak ng adagos? Bili, baka talaga kan ka, Jonathan. Ngam kayat ko day ta. Mayat day ta nga arapaap mo. Iso nga ikagumaam agun-udan. Nanang, agsapan, awan pa'y ni tatang. Sana nagawid idirabe? Ay, kwa anak ko. Mga no, aday naramid da iti kumpare na. Anya launay bagbagan ni tatang ang sideline da. Apay masapula saan nagawid. Idi, marabyan lang. Ngamita, pasaray saan mo na sumangpot dito balay. Ay, Jonathan, anak. Makadkadlawa ko nanang. Ada ka di limlimod yung kanyak? Ada ka di mapaspasama ka dyak mo? Nay, awan anak ko. Pudnuti ko na ni tatang mo. Makumikom da iti sideline da. Iso siguro asaan anak kaawid. Sapay la kumatagpay so day tangay bagbagayo nanang. Agpaiso ti bagbagak anak ko. Day takit di pa nagadal mo ti inton aram. Dandanikan agturpo saan aya. Wan nanang, dandanin ti graduation mi. Isang oras nga review kami anaimbag para iti final exam. Husto day tang aramidam anak ko. Ibagam to gaayam dagiti masapul abayadam iti pagadalan. Tapno maisagaan na may kanitatang mo. Dandanin di graduation mi. Ay na, maragsakan nakparakan ka Jonathan. Agturpos ka mutlangain. Wan tatang, katutang ko dahito kada kayo ko ni nanang. Agyaman na kati sakripisyo yun ang paadal kanyak. Sana bali, tamakasubadak tumutlaan kada kayo. Anak, saan aday tati panunutam?
Pagrebengan mi timang paadal ken ka. Katagyaman kami mo, tanasaot ka nga agadal, anak kao. At nangamin arapaham ko para iti pamilya tayo tatang. Katamok amatunoy ko. Gaputan ni, dandani ako naggraduar. Ala, katlalaingam iti final exam yo, anak kao. Day tagradom ti kitain da no ag-apply ka iti trabaho. Amok day tatatang. Isungarod akayat ko anang ato kanayin ti amin na grades ko. Kas itinako na account, di mo pagdanagan ti gastusan. Tada si dadaan na magastos para iti panagadal mao. Uwan tatang, kat agyaman ak unay. Gapo kadagiti bagbaga kanyak datatang kenanang ko manang Emmy, nga adda si dadaan agastuson iti panagadal ko, iti laksid ti kasasaad mi iti biyag, nakarkarumet a sumarsarantaak nga agadal. Permi aragsak ko agraman ni siya agayem ko, gapo ta umadanin ti graduation mi. Talaga ngamin nga ar-ara paapakon nga agbalinton a nasaliwanwan ti biyag mi no addanton natalged a trabaho. Awan apulos tinadlaw ko aparikot ijay balay manang. Tatunggal kasaritak dagiti dadakkel ko, awan apulos ti madlaw ko a pagparparikotanda. Tijak ammo, adagayam sumangbay a panubok iti pamilyami, iti likudan ti kinaragsak ko, gapu iti umadanin a graduation ko. Day, itaman pa'y adi karimwar. Sigod mo't adasapa pa'y laeng kat agrub-rubwat kan amapanmanan iti sugalan. Apay aya masikuran ka. Di ka katagyaman taadak diti balay ita iseng. Mas daawak lang amin. Sapay lako mga rod ta nagbalbaliw kan. Ita, ta saan pa'y analadaw ti amin. Un ka, day. Inton sumaron no alawas, graduation na ni Jonathan. Maragragsakan unay di anak ta. Nasaya at mata. Nay, hapay ngay akaslasaan ka maragsakan. Nasaya at kun amngum kaslamalmalday ka mo. Kaslada pa kariribukam. Ay, Agpudno ka man kanyak lakay. Mas daawak kat. Apay asaan ka matagtagar kundi mo kayat ti rumwar. iseng. Adda parikaut. Singsinger na kung tinakautangak iti dakkel agatad. Inikan na kung iti ultimatum. Anya, nakautang ka iti dakkel agatad? Anya tinaramid mo iti kwarta? Insugal mo? Pasensyakan iseng. Kunak ngamin no makasubuta kadag iti abak ko. Nakarkaromot nga awan nagimulak. Iso na urnong ti utang kao aging ka adimakkel. Daytan, di bagbagakken ka. Di mo amuaya nga adadagiti agpautang di tasugalan. Ngaminton kuan, pilitan da kanton asingiran. Sapay iranada iti gundaway anam namaan da nga awan apulos ti ibayad mo. Dayta nga ron ti parikot ko itabakit. No, pangalaak iti pagbayat ka. Ay, anya kabutan. Sapay umadan ti graduation ni Jonathan. Anya laangan ti ibagana, numaamuan na ti inaramid mo. Ay sus isig, di mo pa ibagbagakan kuana aging gaasaan amalpas ti graduation la. Pangaasim, bakit?
Happy graduation, anak ko. Kablaawan da ka, Jonathan. Agyaman naktatang, nanang. Para kada kayo dito abaligik. Nasupapakan ti sakripisyo, anak ko. Nakalpaskan iti panagadal mo. Ipampanakal da ka unay, anak. Gapo da ito'y kada kayo, tatang, nanang. Kat ikagumak ti makasapul adagos iti trabahok. Tapno siyakmat ti mangipaay kadag iti kasapulan nyo. Ay na, nagasat kami, takasken ka ti anak me, Jonathan. Udno ti imbaga ni nanang mo, anak. Gaputa pinadakil da ka na sayat at tao, tatang. Nabinorak iti pasig ka na sayat asursuro. Tinasayat. Agawid tayo. Tadabasit sa gana iti balay. Amok amapan kanto iti ayanda siyasya. Iso nga agsasango tayo pa'y nga umuna iti balay. Kalpasan na. Adda ibagamikan ka, anak ko. Di ko na yung ibagayo kanyak, nanang, tatang. Alan, si kanti mangibagakan ni Jonathan lakay. Anak ko. May papanitan niya day tatang. Madandanagan paikit din. Amok amakla at kay ti ipudnukan ka, Jonathan. Kahit itapay laeng, kaya't kun akid daon ti pamakawan mo, anak. Tatang, saan apod no nga adda sideline ko tong galawanak dito'y balay kan marabyanak nga agaw awed. Kinapod no na. Ako upurak iti sugalan, anak. Anya? Agsugsugal kayo, tatang? Dai tati makagapo. No apay apasaray maikulkulungak. No kas di apagdamagan nak ide maipapan ka ni tatang mo, anak ko. Ngamambo ti Diyos, adyak kanunungan ti bisyo ni tatang mo. Pudno ti ko na ni nanang mo, anak. Namin ano adaras na binagbagaan dak ngam jak pulos impangpangag. Tay di damaw, mga abakak mo't anak ko. Isupay nga ruday di ti pangalalaak no kasya nga agkurang ti pagbayad mo idi di pagadalan. Tatang, ngumjak mo na po pautan. Naigo mo nakgaya man. Aging kay ti kanayo na kun nga umutang iti financier iti sugalan. Tapno masubot ko lang dagiti na ipaabak ka. Katita, sing-singiran ti financer ti amam. Katidakas na, inikandan iti ultimatum. Iso asaanan arumrumwar kadagiti naglabas nga aldaw. Ngam tirigat na, imbagada ka no iti kumpare na, ano saan ang makabayad ad agos ti amam, at dadakas ang mapasamakan ko ana. Anya? Jack pulos ipalubos nga dadakas ang mapasamak kada kayo, tatang. Ibagayo kanyak no sa dino ti pakasarakak iti dayta financer. Tamapan ko kasarita. Ay na, saan anak ko? Jack kaya't ang mairaman ka pa'y. Kung may sa, adan solusyon ana panunot mi kan ni nanang mo. Kaya't mi kumakid dawon di pa malubos mo, anak. Anya dayta, tatang. No umanugot ka, isaldami pa ila kumaday ito'y talawn tapno ada pagbayad ka. Pasensya kan, anak ko. Diyay kakaisuna ang maipatawid mi kumakan kataloon ti isaldami. Ngam ikarimi adundunan minto matlaang. Apay kiti na jak umanugot. No day tati mangisalbar ka ni tatang. Ure awanin may patawid yung kanyak.
Basta awan lakit iti dakas ang mapasamak ken ni tatang. Nukasta, saan nakakagura anak ko? Apay kumakagura kayo tatang. Naglawag mo timbagayo. May saak arason no apay anaramid iti kasjay. Gapo iti ayat yung makaturpusak. Agyaman kami, anak ko. Agyaman kami, taman nakaawat ka. Nanang, tatang, adadag iti gundaway amay siya si tayo iti dalan. Sana maliklikan dayta. Takunada nga ruden. Dumtang dagiti gundaway anas ka na kumput tayo iti patadam. Kasta ti kayarigan tinapasamak ka ni tatang. Jonathan, anak! Ngam agyamanak na nagbalbaliw kan tatang. Jaklakid di itulok nga dadaka sa mapasamak kan ka. Iso nga awan parikot kanyak nga ura isaldayo ti ipatawid yu kumakanyak adaga. Kat di kay agdanag. Agbiro kak adagos iti trabahok tapno makatulong nga kada kayo. Ikaguma kasubutan ti isaldayo at talon tayo. Ikarikday tananang. Tatang. Jakon nagpanunot pay wenno nagpangadwa iti desisyon iti daydi akanito manang Emmy. Awan anyaman na kanyak nga uray awan tawidek kadagiti dadakkel ko. Basta masiguradok lakit di anatalged da. Sipod na isalda ti talon ken nakabayad ni tatang iti nakautangan na, nagbalin ana ulimek ken naragsak ti panagbiag mi. Nakasapulak met adagos iti natalged a trabaho ket maininot kon a mabaybayadan ti naisalda a talon mi. Planok ti agabroad apaman a masubbot amin a mamin pinsan ti naisalda a talon mi manang. Tapno marugyak metten a maipaayan iti namay dagiti dadakkel ko. Kanayon ngagkid daw iti pamakawan ti amak. Ngem para kanyak nalipat akon ti inaramid na. Nang runa ket impakita na met a talaga anamin pinsanan a nagbalbaliw ta inidyan nan a talaga ti sugal. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Jonathan. Jonathan, pagayam ko, umuna iti amin, kablaawan ka, tauray ka sa no arigatyo, na ikagumaam ti nakaturpos iti kolehyo, nga iso ita ti gameng mo, tapno matunoy mo dagiti arapaap mo para iti pamilyam, ken iti masakbayam. Saludo akmat kan ka, taman nakaawat kang anak. Di ka pulos nakarik na ako nam iti gura iti inaramid ti amam. Ngamket di, madadaan ka amang tulong kadakwada iti simmang bay apan nubok iti biagyo. Sapay kumata maaddaan kamat iti oportunidad iti balasiw taaw. Tapno ad-adda maipaayam iti nasaya at apanagbiag dagiti dadakkel mo ken ti masakbayam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Joanna nga iti agdama, kat adda iti pagilian nga Abu Dhabi. Kastoy man ti kunana.
Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Joanna, may saka single mom, kat iti agdama, adaak dito'y Abu Dhabi. Ada nga minan natalgad at trabaho dito'y manang. Iti ababa asarita, ada peace of mind ko dito'y, ngam saan ada ito'y ti umuna apagilyan a nagtrabahwa. Kadagiti muna apagilyan a nagtrabahwa, adda dagiti pagtengkan pasamak a nagbalin eleksyon kanya. Kat tinapasamak kanya iti umuna-unay apagilyan a nagtrabahwa ti innak isalaysay. Naawisa kanang ipatulod iti pakasarita akmanang barang makaitad adal kadagiti padak a naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Sapay ko mga rod, tamapilimet a maipatangatang Manang Emmy. Nawis na kito restaurant. Awan mo ti amok nga okasyon Ada nga minapatag nga ibagakkan ka, Joanna. Anya day ta? Ada trabaho nga idijaya da kanyang di balasi tao. Kat mabaling ka mo't nagtrabaho ijay. Agpay so? Wen, iso ano kayat mo? Duwatan na mapan. Ni, mayat day ta nga ibagbagang primo. Nabayagan na kayat ko mati agtrabaho iti balasi tao. Ngam, adamin amak ko, gapo kadagiti madamdamag ko ang mapaspasama kadagiti kadaraan tayo ijay. Awan tinas ka na pagnanagam, tadaak mo takadwan. Isong harod akayat ko matagtrabaho iti dadya kumpanya. Tamo ka mabaling ka matagtrabaho ijay. Dakkel atulong daytoy kada kami kada nanang. Kastabat iti anak ko. Kan para matin iti masakbayan tayo kada JR. Amumot niya pagpatag kayo launay nga agina. Kaya't ko ano sayato ti masakbayan, ti buklen ta pamilya. Agyaman nakiti pa nang ipatag mo kanya, kan iti anak ko. Uray sana nagtaod kan ka na JR. Iparparik nang tinalaos sa panang ipatag mo kan kuana. Joanna, idi inayat ka. Impatag ko mo ti amin ang napatagkan ka. Kat dahito yung tinapintas nga oportunidad asin mangbay ka dataadwa. Iso akasaritam ni nanang mo, nanya ti makunana. Uwan primo, kasaritak ni nanang. Sigurado nga min amabati ni JR kan kuana. No kas pangarigan matultuloy day ta at trabaho ta, iti balasiw taang. Maibagak kada kayo. Anya da ita, Joanna. Ada trabaho ang mabalin may asumrekan ka ni primo. Nung iti balasiw taaw. Anya, saan aya nga ado ti mapaspasama ka diskriminasyon kadagiti pagtrabahoan iti balasiw taaw. Nagruna kadagiti kadaraan tayo a Pilipino. Saan mat siguro, manang? Ada dagiti kakasta pasama. Ngam saan mat nga amin? Dakkel namin nga oportunidad dahito yung nanang. Tapno maipayak iti narimat ang masakbayan ni JR nga anak ko. Sa bagay, saan na basta-basta tibiyag ijay anak ko? Saan ka kadi amabuteng? Saan nanang? Tamok nga ada ni primo. Diyak na tarigagayan ti mapang, nagmay-may saak lang. Sa bagay, amok adi nakabaybayan, ti kaayan-ayat mo. Pudno day tananang, kan tapno makaurnong kami maten, ti kasapulan ni taray ti masakbayan. Nasingpot na talaga ni Primo. Oray saan naaputot ni JR, napatagkan kwa na di anak mo. Desidido kami ni Primo, ada kaming tagagasat nanang. Ay ayatan mi titong dalmaysa, kat aramidan mi ti amin. Tapno nasaya at to ti panangrugi ti buklan mi a pamilyami.
Hello, Primo. Kanya nga, Joanna. Nakapagsarita kayo pa din kanina ng Cedes? Wen, Primo. Kat maragsa ka na. Gaputay manugot ni Nanang. Iso ka nun timakamo ka ni JR. Sasayat nga rin na basta. Kasarita kinton bigat si tao ang masakta. Kasi baga, nagkatwata nga apply kita dyan trabaho. Wen, Primo. Makarik na kitiliday. Gaputa itala ang amaya dayo ak iti anak ko. Pinanunot ko para dayto iti masakbayan na. Kan para iti buklan ta pamilya. Medyo din na kayo bagang Joanna. Tapay lang ko ma. Ano tayo ato di pagpanagan tayo dyan. Ikat ka. Nasa tamad din di para ka na tala. Wen nga rod, Primo. Ikararag ta iti Diyos at arabayan na ta iti ipapanta iti balasiw taaw. Anak, sigurado ka din iti isusurot mo ka di Primo iti balasiw taaw. Wan nanang, amo ka narigat, ngam sayang ti oportunidad. Ha? Apya pumanaw ka, Mami? Anak, ada trabaho ni Mami iti abroad. Daytoy kat para iti napintas to masakbayam. Ha? Basta gandad ka ijay, anak ko. Ado, ti mangmangag ko asayang guseng. May papan iti saan anasaya at atrato da ka dagiti kadaraan ijay. Wan nanang, laglagi pa kami nabilin nyo. Ngani, mabayag ka di abroad? Ay, medyo anak. Tamasapol ama kompleto ti kontrata ti jay. Di kagdanak, kanayon to nga awagan na ka ni Mami. Aganad kay di Mami, ha? Wan, kat di ka agdanag, takadwak mo ti angkel mo a Primo. Saan nakagmay sa ijay, anak ko? Kasta ka di, Mami? Basta kanayon mo alaglagi pandagiti bilin ko, Joanna. Agannad kayo adwa ka ni Primo. Kanayon kayo ga agkararag iti Diyos. Tapno tarabayan na kayo iti lugar apapanan nyo. Wan nanang. JR, di mo ipapaayan iti sakit ti ulo ni Lolam, ha? Agsingsingpot ka, anak ko. Di mo baybayan ni Lolam. Bun, Mami, mangis kanto. Uray sakmat, anak ko. Mamis kayo ka ni Lolam. Di mo pagdanagan to'y anak mo. Siyak, ti makaamukan ko, ana. Agyaman nak, nanang. Kamila ang kadanan kan JR nga anak ko ti agdadan na iti balay mi manang Emmy. Pimusay nga minan day di tatang. Kat jak matan nakita ti ama ni JR, manipod na amuan na nga agdadagsanak. Dakkel a responsibilidad ti naibati kanyak manang. Naimpaglaangan tasimang bay iti biag mi ni Primo, ti kaayan-ayat ko. Iso nga idi imbaga ni Primo ti trabaho a mabalin mi asarakan iti balasiw taaw sa anakon a nagpangadwa. Immanugot akon adagos tanapanunot ko ti maipaay ko abiyag para kaninanang kan iti anak ko. Kang runaan ti amin adda ni Primo. Iso anapunas amin a panagbuteng ko a mapanagtrabaho iti balasiw taaw. Inasikaso mi nga rod adagos dagiti kasapulan a papeles tapno makapan kamin iti balasiw taaw. Kat kalpasan laeng ti sumagmamano alawas, nakagteng kamin iti pagilian a pagtrabahuan mi.
Hello, Nanang. Hello, Joanna. Kumusta ka iti biyahe yung anak ko? Nasaya at mat, Nanang. Okay kami kani Primo. Nakasangpot kami dito'y asitatalgad. Ay, nahaagyaman ang iti Diyos na nakaratkan kayo anak kadaanan dita. Mayat ka di ba't lang dita lugar yung anak ko? Wan, Nanang. Napintas ti pagnaadan mi. Kan amok a safe kami dito'y. Nay, ano to iti anak mo, Joanna? Mami, I miss you. Miss you too, anak. Kumusta kan? Okay lang, Mami. Kamusta nung nagsasalitahan naman ni Lola? Agsingsingpot ka kanayon, Wan. Kung Mami, akit kayo magkikapin ng Uncle Primo, ha? Wan, anak ko. Kanayon kami nga aganad ka ni uncle mo a Primo. Okay, Mami. Isang tripon ka ni Lola sa cellphone. Bye-bye, Mami. Sige, anak. Bye-bye. Ang gararag ka kanayon, anak ko. Di ulip-lipatan day ta. Wan, Nanang. Laglagi pa kakanayon dagiti bilin nyo. Sige nga, Rod. Umawag ak tumanan. Sige nga, Rodan. Ulitan. Agad-agad kayo ang kanayon dita. Wan, Nanang. Bye. Primo, kasla madanagan nakitiw mo nang aldaw tayo ti trabaho ta. Kabagilan ta ti Joanna. Adda ka kanayon ang nakasuporta kan ka. Agyaman ak, Primo. Sapay ko matagbalin anayas ti amin. Think positive lang. Basta kanayon ka lang nga nakaisan. Uwet, Primo. Kabailan ta dayto eh. Wen, basta punasam amin na panagdandanag mo. Tinapatid. Maaramid tayo tinasaya at trabaho ta. Pudno ta kunan, tapno awan makunada kadata. Awan pambaranda, amang babalaw kadata. Malangaro din. Tama panta nagtrabaho. Ganda ni awan matgayang kadaraan tayo akatrabahuan ta dito. Agdada siguro iti sa bala departamento. Sana bali, agkadwata mo't dito eh. Maikawak namin. Sa bali ti panagkikita da. Sapay, sana maawatan ti sa uda. Manmanong aming kadakwada, ti makaamungag sa iti Ingles. Isungat ato ti panagsinyas na damasapol nga ibagam kadakwada. Kasla saan da kami nga approachable. Kasla nakasungsungit da. Amangan may talang dayta. Basta trabaho ta na sayat. Dayta lang ang taramidan ta. Bayat abo may bayag ta iti trabaho ta. Kumarkara mo tar aramidon dagiti katrabahuan ta kano. Ha? Apay aya? Anya tar aramidan da. Diyak nga minan makit-kita manipod inyakardak. Tunggal ag sa uak agkakatawa da. Iso nga amo, ti accent ko ti pagkakatawaan da. Sino tagiti mga aramid kan kay ti kasta? Dagita da iti abay ko o cubican. Inagdawa kas na ti aramid da. May insulto ako. Aglablabos na nga rodan. Wala rod. Diyak lang nga rod iday kaskason. Nung apektado aklat pa. Nang runa na amo asyak ti pagsasaritaan da. Masapo lang maamuanon ni boss da ito yung aramidan da kan ka. Nung kasano, nasaan da adang ganti reklamo ta. Basta tinapatel, maamuan na ti mapaspasamak. Tapno agsardang ti kasta nga aramidan da kan ka. O sige, idanan tangarod ka ni boss. Sapay ko matamaksyonan na ti ibagata kan kwa na.
Apay laang nga aldaw ti panagtrabaho mi iti kumpanya asimrekan mi. Nadlaw ko na sa bali ti jar dagiti katrabahuan mi manang Emmy. Ngam pinalabas ko amin dagiti madmadlaw ko kadakwada. Aging ga iti naiyakar ni Primo kat saanan amay-may sa departamento ti ayan mi. Iso adinan makitkita ti ar-aramiden da kanya. Jakman amumanang tatunggal ag sa uak, ag kakatawa da. Iso na panunot ko amabalin at accent ko ti pagkakatawaan da. Saan matket di nga amin katkas jay ti aramid da. Ngam adda ti grupo at talagaan na labas ti aramid da, iso amain insulto akon. Imbagak nga rod ka ni Primo adanda ni Jakon kabailan ti ar-aramiden da. Iso nagdesisyon kami, akasarita mi ti boss mi, kat idanon mi kankwana ti ar-aramiden dagiti katrabahuan mi kanya. Morning. What the matter? It's about our colleague, sir. They are making fun of Joanna because of her accent. Oh, really? What did they say? They laugh whenever I speak. I am really affected, sir. It's affecting my work too. Oh, well, you know, accent can be funny sometimes. Sir, it's not funny to us. It's very disrespectful and unprofessional. Oh, come on. Lighten up. I know it's just a joke. But it's not a joke to me, sir. It hurts. Look, just focus on your work and ignore them. Jokes are just jokes anyway. I just want to work peacefully, sir. Then learn to take jokes. Sir? Thank you for your time, sir. Oh, no problem. Just work. Stop being so insensitive. Ko na ti boss tayo, Joanna. Ipasimuda agday ta, apulo sa dinaksyon ng reklamo ta. Wen Primo, babaan iti panagsauna. Madlaw nga ayunan na dagiti kadaraan na. Basta talaga. Anya nga kabalam ka di pa'y. Kapilitan. Ti pampanunutat laang ano kasjay, kat ti maipaay ko kadananang. Apara kadakwada amin da iti panagsakripisyo. Aganos tangarod aging gay ti kabalan ta. Panunutan ta, apara iti masakbayan tayo ti sakripisyo ta dito ibalasiw taaw. Ay, unugayam ti mangmangog ko idi Pilipinas. Nga adadag iti lugar amapigsa ti discrimination. Kan may santi pagilyan anapananta. Sana bale. Sa 2 taon lang mo ti pinirmaan ta kontrata. Makita tanto na talagang awan pagbaliwan taramid da. Panunutan tanton anaimbag. Nag-renew ta pa'y wano sa anin. Gusto ka, Primo. Anusan ta, aging gaadi pa'y nalpas ti kontrata ta. Nanang, ada problema mi ditoy. Anya day jay anak ko. Ada ka di saan anasaya at anapasabak dita. Napigsa ti discrimination ditoy, nanang. Nagriga. Naimbaglaangan tada ditoy ni Primo. No saan, jak amon ti aramidek. Kaya di kay agreklamo iti busyo. Inaramid mi daytan, nanang. Ngamawan aksyon ti boss mi. Kinatawaan na kami laang. Ay nanak ko. Nagrigat mo't kaayam ti sitwasyon nyo dita. Wan nga rod, nanang. Kasla kayat ko paikit din ti agawin. Yun ka bailan. Ang
agawit kayo ang anak ko. Saan yun napilitan no di yun kabaunan? Narigat at talaga nanang. Nga masapol nga agsakripisyo ak para kada kayo ka ni JR. Maamatan ka. Nung panunutang mo di ba kayong Joanna? Ikasasaan mo dita. At nagtulat na sumangpaya sa bali na oportunidad para kada kayo ka ni Primo. Sana bale nanang. Adapay panawon nagpanunot kami. Dandanin mo tan malpas ti kontrata mi. Agandan kayo dita anak ko. Nagrunak at kasagayam ni sitwasyon nyo dita. Ang mga lupang pumunutan na kayo dita. Di kay agdanag nanang. Agan-anad kami. Malpasan ti kontrata tayo sa maron na abulan. Anya ti desisyon mo, Joanna? Masaya nga nakititrabaho ta. Iti oportunidad adimtang kadata, Primo. Anya ti kayat mo asawan? Napatagmatan ti trabaho. Nang runak at maipapaikon amin akasapulan dananang ka ni JR. Kang runaan na, nakaurnong tan iti usaranta. Anyaman ti agbalin a plano ta para iti masakbayan tayo kada JR. Ti talaga ajak maanusan kat ti aramid dagiti katrabahuan ta. Isungarot asi ka ti pagdesisyon na tasi ka ti masiknan. Jakmat kahit nagnanayon latan nagpaspasensya ka kadakwada. Amo ka mapapektaran ng ti trabaho. No, ibagak ajakon kaya ti agrenyo. Okay lang kad ka? Katuan na, Joanna. Apay ka din na saan? Nakasagana ka mang suporta itanyaman a desisyon mo. Masyanak matankan ka. Amok ka sobra-sobran ti panagsakripisyo. No kastarod, saan tan nga agrenyo? Agawid talaang ni Pilipinas. Okay, Joanna. Nadayta ti desisyon mo. Amok, adan tulat na nasaysaya at amabirukan ta trabaho. Tinapatag, maadaan kan iti peace of mind. Nakabuktan iti flight nga agawid iti Pilipinas. Ganyan, Rod. Makaawid tamot langan. Mas importante iti kinatalgad ta. Diyak kaya ta maipado tayo tinapasama kadag iti sabali akadaraan tayo. At least, naaramid ta ti amin nakabawilan ta. When nasa isaya at naugsublitan kadag iti pamilya ta. Excited ang Roda na makakita manen iti pamilya. Palagrik na kat nagbayag asaan ko idaan nakita. Dato iti nagbali na sitwasyon ta dito eh. Mailiwak magtun ka ni JR. Kastamot ka ni nanang. Sana bale. Mamati ak nagbaling tumot lang nga naanayas ti amin. Hindi pa nagsublitan na di Pilipinas. Agyaman ak Primo. Diyak ka ba ulang dayto na awan ka? Basta agkadwata. Awan ti problema, Joanna. Amumot niya patpatag ka unay. Basta amat anak mo. Diyak itulog. Gadada ka sa mapasamak yung ka. Basta agkadwata amang sarangat ita amin na panubok a sumangbay ka data. Patpatgan ka unay-unay, Primo. Amok, makabirok tantumot lang itinasaysaya at nga oportunidad para kadata adwa.
Ay na, agyaman na, kasi kakaradkad kayo anak kasangpot dito'y Pilipinas, anak ko. Wala nang, tinarabay na kami ti Diyos. Kitaam di anak mo, napalalo ti iliw na ka ni Primo. Wan nga rod nanang, uray ni Primo. Kasta unay mo tan nga iliw na ka ni JR. Nagasat ka anak ko, takas ka ni Primo tinatumpungam. Makita ka talaga nga ipatpatag na kayo ka ni JR. Awan ma ko nakitikinasingpot ni Primo nanang. Amok nga agbalinto na saya at nga asawa. Anya nga iti plano yu ita, anak ko. Agbiro kami pa iti sa bali at trabaho nanang. Sa amin to pagsaritaan ti may papankada kami. Tinapatag, adda kami dito'y Pilipinas. Maragsakan na, tamakadan na kayo manan iti anak ko. Kaya't mi kumapay nga irinyo ti kontrata mi iti damo apagilyan anapanan mi kani Primo, manang Emmy. Ingkaddan mi ti agawid laangan, ngam ti makaipakita akpay iti saan anasayaat, gapo iti trato kanyak dagiti nagbalin akatrabahwak. Apaman anakainana kami kani Primo, pinadas mi ti nag-apply iti trabaho iti sabali apagilyan. Napagasatan kami mat nga agpadpada, aging ga nakagteng kami dito'y Abu Dhabi. Dito'y tinakasaraka kiti peace of mind manang. Tamalaksid napintas ti trabaho mi nga agpadpada kani Primo. Napintas pa ti trato dagiti katrabaho kanyak, iso akabadungalak amin ida. Napagnumuan mi mat kani Primo nga iti panagbakasyon mi dita Pilipinas, agkalay sa kaminton. Tamalaksid nga adan umdas agastusan mi, panawan matan, tapno mabukalan ti inararapaap mi a pamilya, kalpasan dagiti sinarangat mi a pannubo. Amok ani Primo at talagang tinaitani nga agbalin akatakunay ko tong palbiag. Taad-adapay at imibker ti panagayat mi iti tunggal maysa, kalpasan dagiti nagdalanan mi. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Joanna. Joanna, pagayam ko, saan ang mailibak kada tayo ti kasta mapaspasamak kadagiti kadaraan tayo. Nagasat dagiti makatumpong iti nasaya at nga aglawlaw iti pagpapaayanda, tasaan daan napasaran dagiti napasaran. Husto ti kunam, naimbaglaangan takaduam iti dayjay apagilyan ti kaayan ayat mo. Bilibak iti kinatibker ti relasyon nyo kani Primo. Talaga adiyo inibatan ti tunggal maysa, nang runa kadagidi aldaw adimteng kada kayo ti pannubo. Katpudno tinakunam, apanawan magten asangwan yun ti maipapan kada kayo, taawanan ti rumbang pay apanak na kanyo iti tunggal maysa. Kablaawan kayo iti umadani na panagkalay sayo. Katamok nga agnanayon to ti kinaragsak ti buklan nyo a pamilya. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Rowena at taga Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad na klaangan itinagan a Rowena manang. Taga Isabela ak. Iso amay sa akmat anaayat amang tartarabay iti daytoy a drama. Nang runa, idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo.
Nabayag ang nagpukaw dayto iti ere, iso akas taunay aliday mi, idi saan min amang ngaganday to'y adrama. Agingga ang nasarakan mi to'y Ferds Caballero YouTube channel, idi kang itingitan ti pandemya. Kat anyan aragsak mi manang, taday to'y adrama ti ipatpatangatang nyo. Kaaduan kada kami ti mangsapsapul kadagiti dadduma pay adrama yu idi ama ipatpatangatang iti radyo. Ngamdak sanggasat, ta saan nga amin asigod akatenggan mi adrama kat adda iti YouTube. Ngam ti pakaragsakan mi unay, saanan akas idi amasapul agumatang kami pay iti basit at transistor radio when Walkman tapno makangag kami laang iti drama. Kan saan nga amin a lugar apapanan mi idi kat maimot mi dagiti nadakamat ko. Ngam ita, uray sa di naman ti papanan mi, basta lakit din napigsa ti signal ti data kan ada earphones, ma-enjoyment ti agdengeg. Wan to sawa pay no dadduma. Naawi sakmet amang ipadrama iti padas ko, kat sapay kuma, tamapilimet ama ipatangatang. Hoy, Rowena, di ka pa agawid? Itay pa nakaawid dagiti cottagers ta? Si kamat gayam, Lance. Ururnos lang dagiti adda dito table ko. Tapno na urnos asang putakin ton bigat. Kan pangururayak matan ka ni Dindo. Umaynak ngamin sukunan. Isumot lagaya madi ka pa'y nagawid. Oh, kumusta kayo mat ngay ka ni Dindo? Talaga ka di aseryoso kan? Iti pan nakirelasyon mo iti may sa abalo? Ha? Oh, hindi ka mo offend ha? Amumatan ti kinataklesak. Kanagdamdamag aklaeng mat. Ay ayatak ni Dindo, Lance. Amok day ta? Nang runa kat italaang mat anadaan kay ti boyfriend. Ngam, kabailam ti makiasawa iti balo nga addaan iti anak. Lance, idinaklon ko ti ayat ni Dindo. Karamanan nga inaklon ko amin nga ipatpatag na iti biyag. Nasimpot mo ti anak na. Iso akas la anak ko mutan. Sa bagay, madlaw mat anatak ng alalaki ni Dindo. Sapay la ko mga rod, tagnanayon anaragsak ka iti danan na Rowena. Kan awan to kumatagbalin aparikot iti anak na, into nagasawa kayon. Awan mat siguro, Lance. Amok nga agkasungwan kamin to iti anak na. Day, apa ingay, rabiin nga maawan pa ini dadim, boyet. Wen nga rod, ang mga noda na pananda ka ni Tita Rowena, Lola. Manipod na karelasyon na day siya babae, masansanan amala daw nga agawid ni dadim. Amo namat nga dagururay kan kwada dito'y balay. Lola? No apay mat nga men, asinukatan na adagos day ti mamem. May mayat matla kumano saanan anak relasyon pa iti sa bali a babae. Nasingpat ni Tita Rowena, Lola. Pagkunaamat, boyet. Nasingpat kanyak, Lola. As-asikasunak numapan kami agpasyar kada daddy. Amang ano ginsisingpat laang mo't tapno maalanan amamin pinsan ti talak ni dadim. Nata, Lola? Ay, wunapok. Iso asan ka unay ngagkampanti ti na dya babae. Napintas ti panagbyagyo ka ni dadim. Anyat amaw, amang ano day talaang ti al-almanan na. Domingo inton bigat Rowena.
Mapantayon tumakimisa kada boyet. Kan ipasyar tan tumanen kalpasan timisa. Sige, no day tati ko nam Dindo. O may dakan to sukunan ka ni boyet. Sigurado ang maragsakan day di amapan man na nagpasyar. Okay. Dindo, sigurado ka kadi akayatnak ni Boyet? Ne, apay nadamag mo day taruwen. Makita mo't nagpaspasyar tayo saan ka di. Napasig kan ka di anak ko. Dindo, Kaya't kung amin nga itapay laeng, agbalin kayon anasingad ka ni Boyet. Tayo to nagkalaysatan, awan ton ti parikot. Maaklon na kanton kaspudpud no nga inana. sapay ko mga rod. Taawan to ti agbalin aparikot Dindo. Sapay ko ma. Kumusta kan, Boyet? Oh, Boyet, kumusta ka kano ko na ni Tita Marwena? Okay mo, tita. Nasayaat mo't nung kasta. Kumusta mo't ti school mo? Nangato ka di mo't lang dagiti grades mo? Un, tita. Siyempre, imala ka kanyak, Boyet. Iso na lang kay di school. Kandi ka agdanag. Kanayon na kanto nga i-guide ni Rowena iti panagadal mo. Amo mo't amay sa teacher ni Tita Marwena, saan ka di? Un, daddy. Amok na ita. Saan ka nga agbabain kanyak, Boyet? No da kayat mo sa ludsudan, maipapan iti lessons mo iji school, damagam laang. Madadaan na ka mangisurukan ka. Thank you, tita. Di ka agbabayin ka ni Tita Marwena, Boyet, Ta, into nagkalay sa kamin. Isuntun ti may kadwa amamim. Ha? Ay, anya ka di Dindo. Tila ibagbagam ka ni Boyet. Agpay sumot ti bagbagak, Rowena. Boyet, anak. Kaya't mo ka ding agbali na may kadwa amamim ni Tita Marwena? Un, daddy. Kayat ko launay. Oh, makita mo, Rowena. Isong agsagana ka. Tayo ti mabiit. Yam amukan ton ka ni mamang. Sigurado ka iti dayta, Dindo? Wen, Rowena. Kaya't ko amumon ni mamang. Balo ni Dindo akaayan-ayat ko manang Emmy, kan adayo tinagbaetan ti edad mi. Naladaw daan na addaan iti anak, iti pimusayon nga asawa na. Iso nga ubing pay ni Boyet nga anak da. Nangato ti posisyon ni Dindo iti kumpanya pagpapaayan na, iso amakunak anasaliwanwan ti panagbiag da, iti kakaisuna nga anak da, iti daydi asawa na. Naamamok ni Dindo, babaan iti asawa ti co-teacher ko, tamay may sa akumpanya ti pagpapaayanda. Nasingpet ni Dindo, iso na sursurok nga inayat, uray natataangan ngam siya. Nasingpet mat ni Boyet nga anak na. Kan nagbalinan, anaasidag tirik na kanyak, manipod kanayon mi nga ipasyar, kan ikuyog kadagiti papapanan mi iti amana. Aging gaadimteng ti kanito nga inyam amuna kon ni Dindo iti inana. Mamang, kaya't ko ayam amukada kayo ni Rowena. Kaayan ayat ko. Naimbagnal daw yo, ma'am. Kastamot kan kabalasang ko. Si kagayam ni Rowena.
Sang kadakamat nakatiapok, tunggal agsarita kami. Kasta ka di, ma'am? May sa school teacher ni Rowena, mamang. Kasta ka di. Madlaw unay nga, ubi nga mangam si ka ni Rowena, Dindo. Husto kayo, mamang. Talagang ubing ngamsyak. Ngamsan mo't aday tatipang rukodan itinapod no nga ayat san ka di? Sa bagay, kan mamati akmat nga amo mapilian ti isukat mo iti day di asawam. Jay amo na ka nga ipatag, kastamot iti anak mo. Mamang? Di kay agdanag, ma'am. Manipod inaklon ko ti panagayat ni Dindo, kan impatag ko. Napatagmatan kanyak amin ang napatagkan kwa na. Nang runa ti anak na. Nasaya at ngarudno kasta balasang ko. Katsapay ko ma, tamatungpal mo amin dagita nga insawang mo ita. Dindo, sigurado ka din iti kaayan-ayat mo. Adayumot nga ububing amsi ka. Mga no di nakabailan nga akman ti agbalin nga asawa kan maysa nga ina. Pagkunan nyo matitiday ta, mamang. Mga no ti estado yulaang iti biyag ti kinayat na kan ka. Mga no makasapul to iti katauban na, kat isukat na kan tumot lang. Adayo mapasamak day tapang panunutan nyo, mamang. Ay ayatan mi titunggal may sa ka ni Rowena. Kan makitak mat anapatagan kan kuwana ni Boyet nga anak ko. Mga no saan tong agbalin anasaya at amadrasta iti anak mo. Amo ka sana ka nagkamala ng pili ka ni Rowena nga agbalin na may kadwa nga ina ni Boyet, mamang. Sapay la ko mga Rodindo. Nakasingsing pat na iti asawam. Iso nga ekspektar akastantumot day jay akaayan-ayat mo. Di kaya nagmamang. Basta ipaayan niyo iti kundawin ni Rowena amang ipanagnak nga agbalinto anasaya at nga asawa kan may kadwa nga ina ni Boyet. Dindo, di naksamot kayat ni mamang mo. Di, pagkunam mat Rowena. Kuwang amin. Kasya lang agsasaw ni mamang. Medyo strikto ngam nasingpat. Amok nga kinaawatan kayong tumutlaeng. Apaman na mamamuya na imbag titunggal maysa. Sapay ko mga Rodindo. Adapay ket din amak ko. Gaputa, dinilaw na ti adayo abaot ti edad ta. Mga no pagarupon na ti kwartam laang ti kinayat ko ken ka. Rowena, may saka professional. Kanada na talgad at trabaho. Isungawan ti pamkwatan na amang panunot iti kasta. Katap no mapunas amin dagita pa nagduaduam. Kidawag nga kalaysatan. Ha? Dindo? Ngamad ako makidawag kang kapabor. Kat sapay la kumatapat ganak, Rowena. Anya day ta, Dindo? Masapul ko ti mga sikaso kada mamang kan Boyet bayat ti kaawan ko. Ha? Apay, papanam Dindo. May akarak iti sumagmamano abulan iti Davao. Iti maysa kadag iti kompanyami. Adong abid dagiti naska na simpaki jay. Isungag na daki jay iti sumagmamano abulan. Kan depende pa'y dayta, no maornos ko adagos dagiti problema jay.
Saan nga taan nakababain nga agnaedak iti balayo? Kabayatan ti kaawan mo? Rowena, agasawa tanton. Ikalay sa ka na pamana sumangputak manipod ijay Davao. Iso anas kan nga itapay laeng. Mayroam mo ti bagi makadin na damamang kan Boyet. Dindo? Agtalag ka kumakanyak, Rowena. Ti panagkalay sa ti sumaruno nga si Kaswag. Apama na maornos ko ti problema iti may sa akompanyami di Davao. Iso apat gam kumatikid daw ko. Ngagnaid ka pa'y lang di balay kabayatan ti kaawan ko. Tapno adakad kadwa da mamang kan Boyet. Amangan no saan nga umanugot ni mamang mo? Apay kit din na saan. Siyak ti makamukan kwana. Tilang kayat ko amaumuan ita kat no umanugot kay dikid-kid dawak wen no saan. Anya, mapan kay jay Davao ko na, Dindo. Wen mamang, sumagmamanulang matabulan. At nga minaskan nga ornosak ijay. Ha? No kasta, Daddy? Da kami lang kan ni Lola timabati ditoy? Saan, Boyet? Tainton mapaan ako ni Jay Davao, umaitog na dito'y ni Tita Rowena. Anya, ubay agnaed dito, iti kayan ayat mo? Wen mamang, tapno ada kadwaya mang taripato kan ni Boyet, kan mga sikaso moten akada kayo. Ngam saan mo pa'y nga asawa, day jay ababae, Dindo? Mamang, agkalay sa kaminton apama na sumangputak manipo di Jay Davao. Agasawa kaminton kan ni Rowena. Ha? Agpay sa Daddy? Agbalinto na mamik ni Tita Rowena? Wen anak, isong agsingsingpet ka ha? Di mo suksukiran ni Tita Rowena. Kaya't ko atratwa makaslapudpud no nga inam. Amo ka din nakabaybayan? Iso ang naturidak apumanaw? Wen, Daddy? Kayat mo akabal ay day jay akayan ayat ni Daddy, Boyet. Wen, Lola? Nasingput ni Tita Rowena? Amok adi na tabaybayan. Iti ababa sarita manang Emmy, napanak nga rod nagnaed iti balay da Dindo bayat ti kaawan na. Mariknak nga adda pa nagkadkad ti inana, ngam awan na balinan na, ta iso ti kayat ni Dindo. Awan mo tinagbalin a problema mi ka ni Boyet, ta nagbalin a natudyo kanyak. Surutan na ti amin nga ibagakan kwa na. Tilaang nagbalin a parikot ko, ket ti inana. Taimparupa na kanyak, akay kayat na pailaang tinagawan nga asawa ni Dindo, ngam siya nga agbalinton amay kadwa nga ina ni Boyet. Kayo manganan, mamang. Nakaluto ako iti pangrabyan tayo. Nay, nakaluto ka mo't gayam nga agpayson. Anya nga iti inluto ba si daan tayo? Nagluto ak iti kare-kare, mamang. Iso ka no ngamin ti paborito ni Boyet, ko na ni Dindo. Kasta ka di. Nan, ramanak man ti linuto. Uwan, mamang. Adtoy, mamang. Kasla adakurang na. Ha?
Ay, sana kasta titimpla day divina no agluto iti kare-kare. Kasta ka di, mamang? Anya ka di ti kurang na. Ay, jak maibaga. Basta sana kasta titimpla day divina. Tinasayaat, ayabam ni Boyet, ta iso ti manghibaga, no anya ti kurang ti inlutom a paborito na akari-kare. Sige, mamang. Mapan ko na ayaban ni Boyet, iti silid na. Nasaya at mata nakaawag ka, Dindo. Kumusta ka dita balay, Rowena? Awan ka diti problema? No may papan ka ni Boyet, awan problema. Kani mamang, adda Dindo. Oh, apay, ano ti problema ka ni mamang? Tunggal adda aramidak, kanayon nga ikumpara na kiti day di asawam. Nang runa iti panaglutuan. Rowena, pasensya amon ni mamang. Ang mga numay kawalaan ta si kandata dita. Talagang amin anasingad day di day divina. Iso akas ta siguro ti aramid na. Maawatak matket di. Adadag iti gundaway ama ofendak. Di kagdanag. Araramidak mat amin na kayat ni mamang. Agyaman nakarod no kasta, Rowena. Talaga man nakaawat ka. Saan ka nagbidot anang pilikan kang agbalin amay kadwa nga ina ni Boyet nga anak ko? Aramidak ti amin, gapo iti panagayat ko kada kayo ka ni Boyet, Dindo. Di kagdanag, kabaala kasalaan ni mamang mo. Mamati ak maalak tumatlaang ti ugali na. Amok day ta, Dindo. Tita Rowena, apay akas lamalmalday ka? Adda ka di problema? Ne, awan Boyet. Mailiwak lang ka ni Dadim. Oray siyak, tita. Mailiwak mo't unayin ka ni daddy. Kano mo't nga gawin ni daddy? Mabiitan Boyet. Adala ilaplepas na iti kumpanyada iti Davao. Ngam ko na namat kanyak iti naudi ang nag-video call kami. Dandani kanon malpas ter aramidan na ijay. Kaya tasawan day ta, dandanin agawid ni Dadim. Kasta ka di, tita? Tita Rowena, pasensya mo ni Lola, ha? Amok dagiter aramidan na kun ka. Kanayon na ka ngamin nga ikumpara ka ni Mami. Okay lang day jay Boyet. Maawatak ni Lolam. Amok ano daduma, masahir tirik nam, tita. Ngam no siya kamaysa, kay kayat ka, tita. Ket agyaman nakiti panangas asikasam kada kami ken ni Lola nga oray makumikom kay ti trabahom. Awan anyaman na kanyak day ta Boyet. Manipod inayat ko ni Dadim, nagbalinan nga obligasyon ko amin nga obligasyon na. Ket may sadita ti panang taripatok kan ka, kastamotan ka ni Lolam. Kayat ko apanagnakan ka ni Lolam, ama ikariak nga agbalin amay kadwa nga inam. Thank you, tita. Awan ma ko nakiti panangas asikasom kanyak. Ket sapay la kumatasan ka maupupay ken ni Lola. Saan ta mapasamak day ta Boyet? Ipatpatag kayo ka ni Dadim. Ket aramidak ti amin, tapno maikariak met iti pammatagyo nga agama. Hello, Rowena. Naimbag tay mawag ka manan. Saan kan sama kumiti trabahom ita? Saan, Rowena?
Kinapudno na ada na pintas nga ipadamag ko ka. Anya day ta, Dindo? Naaramid kong dagiti rumbang nga aramidag dito'y Davao. Kaya nasulbar mo't nanti parikot iti kumpanya. Kasta ka di? Nasayat na rod no kasta. Kaya tasawan day ta, dandani ako nagawid. Mailiwak una yun kada kayo kan ni Boyet. Kasta kami matkan ka. Kinagpayso na. Kanayon adamagan kanyak ni Boyet. No kaano ka kano agawid. Mailiw una yan kan ka ti anak mo, Dindo. Di kay agtanag. Maklaat kayong tulangan iti may isang aldaw. Tadaak tundita. Kaano day tangay? Santo na sorpresa no ibagak kada kayo. Basta umadanin. Adaak tundita, Rowena. Si uuray kami kan ka, Dindo. Iso nga agan nagkakumakanayon dita, ha? Wen, Rowena. Ikarik day ta. Madlaw ko akana yun ti padagdalos mo dito'y balay, Rowena. Kasla da isagsaganaam. Masapula ka na yun ang nakadalimanat da ito'y balay. Tapno maragsakan mo't ni Dindo, iti sasangpet na, mamang. Kasta ka di. Kaano aya sumangpet ni Dindo? Di na mo't imbaga, mamang. Basta maklaat tayong tulat ta ka nun. Ay no kasta ga raud. Masapul amagatang ang dagiti paborito na amakan. Ikabil di ta ref, tahuston ta amaluto apaman na sumangpet. Mamang, kasta nga men ti aramid da iti Vina nga asawa na. No amuna adandanin sumangpet ni Dindo, nakasaganan amin amaluto a paborito ni Dindo. Masapul a kasta mo ti aramida, Rowena. Kasta ka di, mamang? Di kagdanag. Adda bukod ko pamuspusan, tapno maisagana amin ang masangputan ni Dindo. Rumbag laang. Kakaase, di anak ko anapan nagtrabaho iti sa bali a lugar. Rumbag laang ang maasikaaso na imbag iti idadateng na. Di kagdanag, mamang. Siya kon ti makamoy ti dayta. Ammo kon ti aramidat. Saan pa'y laang ang nagbaliw ti ina ni Dindo. Talaga kaya't nakaikumpara iti sigod a manugang na. Ngam, amok, subsubukan naklaang ni mamang. No aginggat kaano ang kabaalak nga ibturan ter aramida na kanyak. Ngam kabaalak ti amin. Gapo iti kinapatagan kanyak dagiti agama. Ngam tulungan na ko, Diyos ko. Talaga kayat ko nga agbalin kami anaragsak a pamilya. Kada Dindo ka ni Boyet. Kayat ko apanagnakan ka ni Dindo. Asaan ang nagkamalian ang pili kanyak nga agbalin ang may kadwa nga ina ni Boyet. Di na ko mabaybayan, Diyos ko. Mabit lang, umayon. Sigurado ani Boyet lakit din dayta. Boyet, Surprise! Dindo! Siya nga rod. Adako na. Ay na, agyaman ak kasi mangpat kan Dindo. Di mat kinanakkan ka. Amaklaat kayong tulangan ta nakaawid akon. Inururay ko dahil ang gundaway Dindo. Amo ka maragsakan lakit ni Boyet inton sa mangpat. Ayan ni mamang. Napaniti ayan ti kumare na. Masansan ti ipapan na ijay sipod pimanaw ka.
Baybayak mo tan atap no makaaliwaksay. Kat kumusta kayo matadwa? Awan ti rumba nga pagdanagam din do. Kabaala kasalaan ti ugali ni mamang. Agyaman na Rowan. Kung naklakit din na panawan na kamin kan ni Boyet, gapitar aramidan kan ni mamang. Si Kamat, di mat ko nakan kang awan ti agbali na problema mi kan ni mamang. Talaga nagasatakkan ka Rowan. Amok ngagbalin ka apagwadan nga ina kan asawa. Ala, di mon panunutan dayta. Umay kakit din agpelas tapno makainana ka. Kabayatan nga ilutlutok ti paborito mo asidaan. Agyaman na Rowena. Kaya't ko mga ipakadakin kang agkalay sa kamin kini Rowena iti mabiit. Kasta ka di. Sigurado ka na talaga, Dindo? Wan mamang, napanagnagkamot siguro ti kinasayaat na kabayatan ti kaawan ko dito'y balay. Ay, Dindo. Amok ngaging gaita. Di mo pailan nalipatan day divina mamang. Kataklonek, oray siyak. Saan to ang mapunas ti pusok day divina? Tainayat ko iti kastaunay. Gampanawon siguro tapno maadaan ni Boyet iti may kadwa nga ina nga agbalin matlang akatakunay-nay ko iti biyag. Amok dayta. Kat sa pailak tasaan ka nagkamalian ang pili ka ni Rowena. Santo Apolos mamang. Ay ayat unay ni Rowena. Kat amok nga agbalin to anaragsak tibuklen mi a pamilya. Nagkalaysa kami kani Dindo, kalpasan di sumagmamano abulan nga idadateng na, manipod ijay Davao manang Emmy. Kasta unay aragsak ko, tanagbaligi ak anang ipanagnak iti ina ni Dindo, ama ikariak nga agbalin nga asawa kan may kadwa nga ina ni Boyet. Ita, nasayaaten ti pannakilangan kanyak ti ina ni Dindo. Kat naaklunan, asyak itan ti asawa ti anak na. Kat manula abulanan, manipod ita, ipasngay kung tumatan ti umuna nga anak mi kani Dindo. Sapay ko ma, tanaka ipaay inspirasyon ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Rowena. Pagayam ko a Rowena, maragsakan na iti napasamak iti ayan-ayatyo kani Dindo. Daytoy iti mangipanagnak nga awan iti edad kan estado iti biyag tinapudno a panagayat. Kas ipanagnak ti panagayatyo iti tunggal maysa kani Dindo. Nasupapakan mo ti amin a sakripisyom, tadi kasimmo ko iti trato kan ka ti ina ni Dindo. Kablaawan kayo mat, iti umadanin a panangipas ngay mo, iti umuna nga anakyo. Kararag ko ti agnanayon a kinaragsak, ti binukalyo a pamilya. Alakastan, pagayam ko, kat agyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.